Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 31 шықәса раԥхьа абри амш аҽны Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҟәеи Нижни Новгороди аиашьараз аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аслан Бжьаниа Нижни Новгород ахада Иури Шалабаев дидикылеит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа рымшныҳәа азгәарҭеит, зус қәҿиарала иназыгӡо аҳамҭақәа ранаршьеит. Цәыббра 27 Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра иамшуп. 12 мшы ицоз аоперациа ахыркәшахеит сентиабр 27 аҽны. Ашьыбжьон аҳҭнықалақь Аҟәа ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Иааихымсыӷьуа акыраамҭа ахысыбжьқәа гон. Уажәшьҭа зегьы еилыркаауан 413 мшы ицоз аибашьра ахыркәшарахь ишнеиуаз. Уи еиҳау гәырӷьара ҳҭоурых аҿы иҟамлацызт. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, акыр иаԥсоу аветеранцәа, ишәыдаҳныҳәалоит Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Хашҭра рықәӡам зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа фырхацәа. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны аҳҭнықалақь агәаны иҟоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан ауааԥсыра рацәан. Уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз ранацәа, аветеранцәа, атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ауаажәларра. Иара убас Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иаартын Аԥсны афырхаҵа, арра ԥхьагыла Гиви Камыгә-иԥа Агрба ибаҟа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. 31 шықәса ҵит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Ари арыцхә даара акраҵанакуеит аԥсуа жәлар ҳзы. Шықәсык инареиҳаны ицоз аибашьраҿы иҭахеит 3000-ҩык Аԥсны аҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хатәгәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуазгьы. Иахьа урҭ рыхьӡ кашәара ақәымларазы, дара ирхыргаз ргәаладыршәарц азы, Ахьӡ-аԥша апарк ахьы иааиуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз. Диит, деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз. Диит, деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Ишәҳәа ахәра шәазын, ахәрашәа. Уи аҟнынӡа снеины схоуп. Ахәырбӷьыцгьы шьҭа хәырбӷьыцда, рӷьашьак амаӡам сыблуп, иазыԥшу леиԥш апаира. Сыԥсадгьыл аиааира иазыԥшуп, ахәырбӷьыцгьы шьҭа хәырбӷьыцда, рӷьашьак амаӡам сыблуп, иазыԥшу леиԥш апаира. Сыԥсадгьыл аиааира иазыԥшуп. Аиааира иациуеит. Сентиабр 27, 1993 шықәса рзы Аҟәа агаразы аԥсуа еибашьцәа ихацдыркыз ажәылара шьыжьнацы иалагеит. Аиҿагылара ӷәӷәан, ақырҭцәа ибзианы еилыркаауан Аҟәа анырцәыӡ аибашьра ишаҵахоз. Убри аҟынтә рымчқәа еиҳагьы иаздырҳауан, рыҽдырӷәӷәон. Аԥсуа еибашьцәа аҳҭнықалақь агаразы жәыларақәа ирылагеит астратегиатә ҵакы змаз Аҟәатәи ашьхаҟынтәи. Егьырҭ агәыԥқәа ақалақь аганахь иаауан мраҭашәарахьтәи ахырхарҭала. Афырхацәа гәеиҭаԥарак ҟамҵакәа ижәылон, ирацәаҩуп усҟан фырхаҵарыла аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Шьромантәи ҳааргеит ҳабригада Аҟәа ашьха. Усҟан ицәгьахеит, избанзар нырцәала ижәылон. Ҳааргеит амза 23 рзы, 27-нӡа, ахәымҽханӡа убра ҳаҟан. Аиааира уа ҳаԥылеит Артур Ҷыҭанаа ҳәа, уи Аԥсны дафырхаҵоуп, акомандир ихаҭыԥуаҩ иакәын, дҳацын. Уи есқьынгьы исгәалашәоит. Убра аҭабиақәа ҳжырц егьирц ҳаицәажәеит, имуит аԥсрак азы. Аҭабиақәа шәымбаӡои, ԥшӡа-ԥшӡаӡа игылоу арҭ аҵлақәа, аҭабиа ҳжыр дацқәа ԥсуеит, изышәҭахуи? Ҳа ҳтәқәа хәымҽха артобстрел ҟарҵоит ҳәа ҳаиҳәеит. Ҳаргьы акәыз џьаҳшьан, нас ҳааизыӡырҩран ҳаангылт. Ахәмҽха захьӡыз икаҳаз аснариад ихы ааихнахит. Убри сгәалашәараҿы наунӡа иаанхеит, изеиԥш ҷкәынцәаз анаџьалбеит иҟаз. Иахьатәи аиааира абри зыԥсҭазаара хҭынҵаны иаҳзаазгаз ргәалашәара мыӡааит. Дара ирҭахыз аԥсра шырԥеиԥшыз шырдыруазгьы аиааира ҳзааргеит. Аиааира амш еснагь гәырӷьароуп, аха аибашьра иагәылсыз зҩызцәа зывыршьааз аветеранцәа рзы ихьаауп. Ирҳәон уи амш хашҭра шақәым, аибашьра хлымӡаах еснагь рыбла ишыхгылоу. Ҳара ҳзыҳәан уи гәырӷьара дуун, иԥхыӡызу, илабҿабазу ҳзеилыргомызт, избанзар иҳамаӡамызт, аинформациа ҳауӡомызт азыҳәан. Ҳара ҳзын уи џьашьатәхеит, уи гәырӷьарахеит, уи иухамышҭуа хҭысны иаанхеит ҳара ҳҿы. Ҳаҷкәынцәа ас аиааира ргеит Аҟәа ҳәа анырҳәа, апозициақәа кажьны амҩахь ҳарԥылоит ҳәа иалагеит. Ирзынкыломызт, шәаагыл, макьана ихәлаанӡа, макьана ҳҭыԥқәа рҿы ҳаҟазароуп рҳәон, аха абас ргәы былуа, ргәы шны абри амш, аиааира мшы абас ҳаԥылеит. Нас ахәылбыҽха ианыҟалаз зегьы ҳҽааибаркны, аҽгәара убра ҳаиқәшәеит ҳазынтәыкгьы. Уи иҟаз уа ахысреи, уи аиҭаҳәашьа сзамаӡам. Сара сзыҳәан ари аиааира илаӷырӡыгоуп, есымша илаӷырӡышоуп. Ари сгәалашәараҿы еиҳа-еиҳа сгәаҟны иаанхоит. Анацәа ракәзар ирҳәон, рыҷкәынцәа рхы зыхҭнырҵаз Аԥсны аизҳазыӷьара ишеигәырӷьо. Егьгәырӷьароуп, егьлаӷырӡуп ҳара ҳзы, анацәа ҳзы. Уаҳа уи аҩыза ҟамлаат Аԥсны. Иҟалаат абзиарақәа, иҟалаат аиааирақәа Аԥсны аҵеи игыло. Абарҭ иҭахақәаз рыԥсы дмырԥхашьаа. Ҳара ҳзын даара ихьанҭоуп, аха иаанхаз ҳхәыҷқәа аринахыс абзиара рзыҟало, агәырӷьара рзыҟало Анцәа иҟаиҵаат аринахысгьы. Раамышьҭахь абзиара ҟалаат, абзиароуп иаҳҭаху дара раамышьҭахь. Аҿар игылоу рыԥсны рзаҳаны ипатриотны Анцәа иҟаиҵаат. Аҟәа, ахақәиҭра амш аҽны, Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иаартын Аԥсны афырхаҵа, арраԥхьагыла Гиви Камыгә-иԥа Агрба ибиуст. Уи далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Абиуст авторцәа дыруаӡәкуп аскульптор Амиран Адлеиба. Гиви Камыгә-иԥа иџьабаақәа акырӡа ирацәоуп. Аҟәа ахы ақәиҭтәразы аоперациа далахәын, уи ашьҭахьгьы ҳтәыла ахьчараҿы дгылан. Иара ифырхаҵареи игәымшәареи ҳара аруаа ҳзы иҿырԥшыгоуп, иҳәеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал Беслан Ҵәыџьба абаҟа аартра иазкыз амитинг аҿы. Аскульптор Амиран Адлеиба иҳәеит, иара изы ишҭакԥхықәу ас еиԥш аибашьцәа рбиустқәа аус рыдулара. Ҳара аҟазацәа иаҳуалуп афырхацәа рыхьӡ акамыршәра, урҭ ахаҿсахьақәа рыԥҵара, иҳәеит иара. Сара сымацара сакәӡам, ари авторҵаҩцәа руаӡәк, Адгәыр Ҷкадуа, сылахәуп. Еицыҟаҳҵеит, аха иара дыԥхашьан, арахь дцәырымҵӡеит. Ииаша ибзиан дааӡоуп, уигьы акраҵанакуеит. Урҭ аҷкәынцәагьы аҿаргьы хәыҷык аԥышәа рнаҭоит, абас еиԥш ихатәроу абаҟақәа рычаԥара. Ҳара иаҳуалуп, аҟазацәа иаҳуалуп. Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ ачаԥара, ашьҭыхра, аҵагылара, амырӡра. Амитинг ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа Гиви Камыгә-иԥа ибиуст амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны ауааԥсыра Аҟәа ахақәиҭтәра амш рыдиныҳәалеит. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, 1993 шықәса цәыббра 27 зегь ззыԥшыз ахьыԥшымра амҩахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ишреиуаз. Аҳҭнықалақь ахақәиҭра шьаҿа-шьаҿала ҳадгьыл ахы иақәиҭызтәуаз ҳаибашьцәа ргәымшәара иалҵшәахеит. Аԥсуа еибашьцәа ирывагылан Нхыҵ Кавкази Урыстәыла егьырҭ ареспубликақәеи рҟынтәи ҳашьцәа. Урҭ рыцхыраара аиааира агараҿы акраҵанакит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аӡәырҩы рыԥсҭазаара ахҭнырҵеит. Урҭ ргәалашәара еснагь иҳацуп. Хашҭра рықәым аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит аизҳазыӷьара, аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Лаша Ашәба Аԥсны жәлар Аҟәа ахақәиҭтәра амш рыдиныҳәалеит. Цәыббра 27 Аԥсны аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыц аанартит. Уажәшьҭа еилкаан аиааира шааигәахоз ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Лаша Ашәба иазгәеиҭеит, аиааира ҳзаазгаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа наунагӡа ишаҳхамышҭуа. Агәымшәареи афырхаҵареи аазырԥшыз афырхацәа рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Урҭ рыԥсадгьыл ахь иаадырԥшыз абзиабара изызҳауа аҿар рзы иҿырԥшыгоуп. Лаша Ашәба Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара. Аслан Бжьаниа Нижни Новгород ахада Иури Шалабаев дидикылеит. Аԥсны ахада иазгәеиҭеит, ареспублика аинтерес шамоу Нижни Новгороди иареи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы. Рад вас приветствовать в столице нашего государства. Сегодня у нас праздничные торжества. Хотел бы вас поблагодарить за участие в этих для нас очень важных исторических событиях. У нас особые взаимоотношения с Российской Федерацией. Нас признало определённое количество государств, но таких отношений, как с Россией, у нас нет ни с кем. Россия наш стратегический партнёр, государство, которое мы очень любим. С Нижним Новгородом нас тоже связывают особые тёплые отношения. У меня папа преподаватель русского языка и литературы, великий новгородец, великий русский, советский писатель Алексей Максимович Горький неоднократно бывал в Абхазию. В пору становления как писателя он был здесь у нас в Абхазии, проходил эти места пешком, был в селе Адзюбжа и в моём родовом селе Тамыш. Это было в 1892 голодном году между Сухумом и Очамчирами на берегу реки Кодор, недалеко от моря, сквозь весёлый шум светлых вод горной речки, ясно слышен глухой плеск морских волн. Так начинается его интереснейший рассказ «Рождение человека». В честь этого известного памятного для нас события был установлен памятник в селе Адзюбжа. Там же был построен родильный дом, роддом. Он, к сожалению, по итогам войны пострадал. Мы сейчас всё восстанавливаем. Буквально две недели тому назад, есть фонд имени Алексея Максимовича Горького, его потомки обратились с письмом, и эту историю красивую мы обязательно восстановим. Я надеюсь на то, что ваш приезд, и мы к вам приедем, ваш приезд придаст импульс нашим взаимоотношениям. У нас есть чему научиться друг у друга. У нас есть поводы, у нас есть основания, у нас есть возможности для того, чтобы мы сделали большое количество добрых дел, как для нижегородцев, так и для жителей Абхазии. Спасибо, что вы здесь. Ещё раз добро пожаловать в Абхазию. Это не первый приезд нашей делегации в Сухум, естественно, да, но я первый раз посещаю. У нас взаимоотношения с Сухумом и Нижним Новгородом длятся на протяжении 13 лет. И за этот период мы, развивая сотрудничество в совершенно разных направлениях, достигли одной очень главной вещи. Наши города, наши жители стали не только партнёрами, они стали друзьями. И вот один из признаков такого хорошего итога сотрудничества, например, у нас идёт сотрудничество по линии обмена школьным опытом, да, педагоги опытом своим меняются, спортсмены соревнуются, такой гуманитарный вопрос, он очень хорошо продвинут. И одним из признаков хорошего результата является то, что, например, школьники, которые раньше в партнёрских отношениях состояли с нашими школами нижегородскими, продолжают своё образование, например, в вузах Нижнего Новгорода. Уважаемый Аслан Георгиевич, уважаемый Юрий Владимирович, Леонид Николаевич, ну, вам, в первую очередь, гостям нашим, да, огромное спасибо, что нашли время, отозвались на нашу просьбу приехать. Ну и с таким важнейшим событием для нашей истории, Днём освобождения столицы, совпал ваш визит, и мы очень рады этому, потому что в такие праздники мы хотим видеть друзей и на самом деле братьев, которые с нами вместе радуются и ещё и делают много благих дел. Вами было сказано практически всё по всем направлениям, по которым мы взаимодействуем. Аслан Георгиевич, на самом деле мы будем наращивать. Наращивать, у нас есть к чему стремиться. Поэтому мы рады, что вы здесь, и рады к тому, что мы выходим уже на побратимские отношения. То есть это усилит наше взаимодействие, даст возможность уже и в формальном, и неформальном, значит, виде продолжать наше взаимодействие. Аҟәеи Нижни Новгороди аиашьаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи иазԥхьагәанаҭоит 2025 шықәса рзы 60 инареиҳаны еицырзеиԥшу ауснагӡатәқәа. Мы решили вот в этот праздничный день подписать договор о побратимстве. Это создаёт новые условия, это нас сближает, это открывает новые горизонты. Мы, наверное, чаще будем ездить друг к другу. Вот появятся новые инициативы. Хотя мы в этом году, хочу вам доложить, в принципе, план реализации совместных проектов, идём пока без сбоев. Надеемся, что мы также и год этот завершим. Сегодня после процедуры подписания у нас состоится рабочая встреча, где мы обсудим план уже на 2025 год. Он будет более насыщенный. Вот, и будем потом в промежутках, значит, вам отдельно докладывать, как идёт наше сотрудничество, и открываются новые возможности как и для Республики Абхазия, для города Сухум, так и для наших братьев, друзей нижегородцев. Успехов нам всем! Сегодня мы действительно приступаем к новому шагу подписания побратимских соглашений. У нас конкретный совершенно план на 2025 год, дорожная карта, состоящая из 60 пунктов. Уверен, что все их реально реализовать. В каждой сфере есть то, что делать. Углубим обязательно вопросы взаимодействия в экономической и туристической сфере. Там огромный потенциал. Есть продолжение реализации и старых проектов, мероприятий, и о некоторых новых проектах я вам сегодня сообщал. Сегодня с Бесланом Фёдоровичем детали и практическую их реализацию обсудим во время последующей встречи. Поэтому уверен, что новое соглашение о побратимстве и его реализация приведёт к новым результатам взаимным, полезным для наших стран и полезным, конечно, для наших горожан, жителей Сухума и Нижнего Новгорода. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, алитературатә критик, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз Мушьни Лашәриа иԥсҭазаара иалҵра инамаданы иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Мушьни Лашәриа ган рацәала еибарку, абаҩхатәра змаз, ҳпоезиатә культура иналукааша аԥҵамҭақәа рыла изырбеиаз поетуп. Аԥсуа литератураҭҵаареи акритикеи рыҿиараҟны злагамҭа дуӡӡоу, ҳхатәы бызшәа иаҵоу абеиара, аԥшӡара, аихаҳара зылшаз ҵарауаҩуп. Мушьни Лашәриа аԥсуа жәа аҳәаақәа рырҭбаара илшеит иреиӷьу аурыси аҳәаанырцәтәи литература аиҭагарала. Аԥсуа жәлар рҵеи иаша, зыжәлар рдоуҳа абеиара зцыз, рҿахәы зҳәоз, зеихьыҟам аԥҵамҭақәа аҭоурых иазынзыжьыз Мушьни Лашәриа игәалашәара лаша наунагӡа иҳацзаауеит ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адышшылараҿы. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Аԥсыжра ҟалоит цәыббра 29 рзы, алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит асааҭ 12 рзы. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы. Аԥсы дәылыргоит 13 сааҭ рзы, анышә дамардоит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны иазгәарҭоит даҽа рыцхәгьы. Аԥсны аҳәынҭқарра аҳазалхратә еилак аԥҵара амш. Сынтәа 33 шықәса ҵит. Уи аҳаҭыр азы аҳазалхратә еилак аҟны имҩаԥысит агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Аусзуҩцәа хҩык аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа инақәыршәаны иранашьан аҳаҭыртә дырга. Ҩыџьа ирыхҵан аҳазалхратә усбарҭа аполковник ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара убас зусура аҟны зҽалызкааз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аԥсны ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа аҳазалхратә еилак аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә ныҳәа. Шәџьабаа даара ирацәоуп. Иахьа аҳәынҭқарра аҟны ҿырԥшыгала еиҿкаау иҳамоу абри аҩыза астатус шәымоуп, жәдыруазааит, даара пату шәықәырҵоит аиҳабыра, лҵшәагьы бзиоуп, адҵақәа шәымоу зегьы ихырҳәҳәаны иныҟәыжәгоит, инашәыгӡоит, шәдисциплина ԥшӡоуп, шәхымҩаԥгаша ԥшӡоуп, ҳҳәынҭқар ахьчара ианаҭахыз, шәа шәус адагьы абџьар кны шәԥсара шәыхьчон, шәыдаҳныҳәалоит иахьатәи шәныҳәа ду. Хықәкылатәи аҳәынҭқарратә анхаратә программа иабзоураны даҽа ҭаацәарак нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп. Дара ирзаахәоуп рхатә ҩны. Мадлена Гәымааԥҳа хҩык ахшара дрануп. Лԥа еиҵбы амашәыр иахҟьаны афбатәи аихагыла аҟынтәи дкаҳахьеит, динвалидуп. Ан лхала илааӡоит лыхшара. Акыршықәса ауада ахә ахшәааны дынхон, аусура дацәшәомызт. Аха илцәуадаҩхеит, усҟан илыԥшааит ҩнык зҭагылазаашьа бааԥсыз аиҭашьақәыргылара зҭахыз. Убраҟоуп лыҷкәынгьы дахькаҳаз. Абас зҭагылазаашьа уадаҩыз Мадлена аҳәынҭқарратә программа аӡбахә лаҳаит. Уахь ашәҟәқәа лалҵеит. Мызқәак рышьҭахь лара миллионк рыхә асертификат лырҭеит. Уи ахәала аҳабла ҿыц аҟны илыԥшааит уадак змаз ауаҭах. Абасала, аҳәынҭқарра абзоурала Мадлена лхәыҷқәеи лареи иахьа рхатәы уаҭах аҟны инхоит. Сгәы ҭынчуп, ауаа жәлар шаҟаҩы убас игәаҟуа иқәуп, сара еиҭах исҳәоит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, абри уацхыраара сзыҟазҵаз, иаарласнгьы сгәы иҭамыз. Иара саннеигьы ансарҳәагьы уа аҵәуара салгеит, сгәы иҭаӡымызт, аиаша, абас иаарҵоит ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны, агәабзиара, агәамч зегьы ирымазаат абри уа апроект зыӡбыз, иҟазҵаз. Аџьынџьтәылатә еибашьраан аус зуаз ателехәаԥшцәа, аусзуҩцәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку амедалқәа ранаршьеит. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә музеи аҟны, имҩаԥган Аԥсны ажурналистцәа рхеилак абзоурала. Ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа, ақәлацәа, гәык-ԥсыкала Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахьӡала ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш, ишәзеиӷьасшьоит иреиҳаӡоу аихьӡарақәа, шәара ус ахьеицҳауз, аибашьра ашықәсқәа раан ҳажәлар иаадырԥшыз ахаҵареи афырхаҵареи ҳаҵамхаӡакәан, ҳажәлар рыҩаӡараҿы, аԥсадгьыл ахьчара аҿы игылаз арԥарцәа рыҩаӡараҿы аԥсуа журналистика ахьыҟаз, ҳара зегьы ҳџьабаа иабзоураны Аиааира ҳахәҭак ахьалоу азыҳәан. Цәыббра 27 рзы Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аибашьраҿы иҭахаз ргәаладыршәеит. Ауниверситет анапхгара, арҵаҩратә еилазаара, астудентцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи ргәалашәаразы игылоу абаҟа амҵан. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы ақалақь аҿы имҩаԥган аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ицәырган аибашьратә фотоҭыхымҭақәа. Апатриотизм иадҳәаланы ахәылԥаз еиҿкаан. Уи адагьы аиҩызаратә шьапылампылтә хәмарра мҩаԥыргеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳаԥсадгьыл гәырӷьоит иахьа, зыԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу иҳаҵагылоу абиԥара кәашарыла иаԥылоит Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Аиааира амш азы ҳҿар рзы имҩаԥган аибашьра патриоттә усмҩаԥгатә, инагӡан аибашьратә шәақәа. Аԥсуаа ишырҟазшьоу еиԥш ԥсыуала иқәгьежьааит. Убасгьы аҭыԥан еиҿкаан еиуеиԥшым аибашьратә цәаҳәаҿы рхы иадырхәо абџьарқәа рцәыргақәҵа. Ашкол хәыҷқәа хымԥада идырбан, ирзеиҭаҳәан иарбан бџьароу ицәырго уи ахархәашьа иатәи. Шәаԥхьа игылоу аекземпляр ари иахьӡуп ПКМ. Пулемиот Калашников модернизированный. Ихәыцит Калашников ижәлоуп Михаил. Михаил Калашников. Ара, ари апатрон ҭалоуп 7,62. Короба апатронқәа ҭалоуп максимально 250 патронов. Ара иамоуп ствол ствольной коробки. Иамаҳхәоит, нас, магазин. Ицәгьоума аимыхра? Сазыҳәан имариоуп, аха изымдыруа иазыҳәан ицәгьоуп. Иара хьанҭоума? Абри ижәбо абџьар 7 килограмм амасса амоуп. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Ҳтәыла зырԥшӡо ҳабиԥара апатриотизм рылааӡаразы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Еснагь ишәахәаԥхалааит амра, аҭынч анхара, ҭынч анҵара, шәагымзааит Аԥсны! Шәнапы ианаҳҵар ҳалшоит зыргылара ҳаҿу ҳаԥсадгьыл Аԥсны! Ицәыргаз абџьарқәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәуп. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа. Еиҿкааз аныҳәа еицлабрак аҳасабала акәӡам ишазгәаҭаз, баша гәырӷьаратә усмҩаԥгатәны имҩаԥган. Аҿар рзыҳәан ари аус дууп, избанзар идырбахоит иахьа ахәыҷқәа аимхра аибыҭара, нас ирымбац абџьарқәа, нас иаҳа иахьа имыхны ибырҭоит, убри даара дара раԥхьаҟа ирыхәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа даара иазҿлымҳан ицәыргаз абџьар, уи ахьанҭара инаркны, заҟа хәҭарыла ишьақәгылоу абџьар уҳәа азҵаарақәа рҭиуан. Изҭахызгьы иман алшара, ахы инаркны аҵыхәанӡа ашәақь аизгара. Ари зны иҳарҳәеит ашкол адирекциа, нас ҳарҵаҩы, НВП, насгьы ҳара ҳазегьы абра иахьа игылоу ҳалахәуп амаршировка, аиааира амш азыҳәангьы ақәыргылара ҳамоуп. Амаҭәар НВП исгәаԥхоит, бзиа избоит, сгәы иазааигәоуп. Есышықәса иаҳҵалароуп, иаҳгәалашәароуп арҭ ҩыза амшқәа. Уаанӡа уи саб ианеибиҭоз, ианеимихуаз збон, аха сынтәоуп сара абыс активла схалархәны саналага, абыс ишеимырхуа, ишеибырҭо, ус иара амаршировка захьӡу ҳәа, убырҭ сынтәоуп схала наласырхәыз. Ирласны иузеимыхуама ашәақь? Макьанаҵәҟьа уиаҟара исыздырам, аха исҵоит. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы еиҿкааз апатриотизм ҟазшьа злаз аусмҩаԥгатә иаҭааит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи, арҭ амшқәа рзы ҳа ҳҭнықалақь иаҭааны иҟоу Нижни Новгород ахада Иури Шалабаеви. Урҭ ҳҿар иахьатәи амш рыдырныҳәалеит. Абри амш иахьымӡаӡеит, даргьы абра иаԥыларц рҭахын, аха убыс иҟалеит аԥсҭазаара. Рыԥсы ақәырҵар акәхеит абри абра иахьа шәара шәҩызцәа аҷкәынцәа иԥшӡаӡа, рымаҭәа иԥҵаны, рымаҭәа иԥҵаны, Аԥсынра шәахьаҵагылаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Убасгьы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаакәыршаны аҭыхымҭақәа цәырган. Урҭ хымԥада реиҳарак ирныԥшуан асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа аиааира амш блала ишырбо атәы. Уи адагьы иахьатәи амш аҳаҭыр азы 50 рҟынӡа аибашьра асахьа азырԥшуа афотоҭыхымҭақәа цәырган амшын аԥшаҳәаҿы Аԥсуа театр азааигәара. Аҭыхымҭақәа зегьы аагоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтә. Ирацәан Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Убас ақалақь аҿы имҩаԥган аиҩызаратә шьапылампылтә хәмарра. Ампыл иахьа аибашьра аветеранцәа рнапаҿы иҟан. Ус иҳаӡбеит аибашьцәа, нас, Западный, Восточный фронт ҳәа ауп, сара замначальник штаба Восточного фронта саан. Аҷкәынцәа Рафик Амԥар ҳәа доуп, апредседатель исполкомдагьы деиҳабын, ус ҳаӡбеит, нас аҷкәынцәа еибаҳарбап, агород ахақәиҭра 27 сентиабр азы ҳаиқәшәап, ампыл ҳасып ҳәа. Убри аахижьҭеи иахьа аԥшьбатәи ашықәсоуп ҳаҿуижьҭеи. Есышықәса иҟаҳҵоит, нас ҳаҷкәынцәа чмазаҩ доуп, излымшо доуп, аха рыхьӡ хашҭӡом, абра иҳацуп, атурнир убыс еиҿаҳкааит. Иахьа ԥшьышықәса хыҵуеит, ҳаԥхьа ԥшӡала хәба анахыҵлак, Динамо стадион аҟны аветеранцәа иҵегьы идуны ус ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Аԥсны ашьапылампыл афедерациеи Аҟәа ақалақь Ахадареи есышықәса ицымҩаԥыргоит аиҩызаратә хәмарра. Иалахәуп мраҭашәаратәи, мрагыларатәи афронтқәа реибашьцәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 28, 29 рзы аиааира амш ныҳәа аҳаҭыр азы Мықә ашҭа имҩаԥгахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Уи еиҿыркаауеит Очамчыра араион Ахадара. Аныҳәатә программа шьақәгылоуп аконцерти аҽырхәмаррақәеи рыла. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагоит ашьыжь асааҭ 10 рзы. Жьҭаара 1-2 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысуеит «Рок-н-ролл аскамаҿы» захьӡу алирикатә драматә спектакль апремиера. Уи алагьы иаартхоит атеатр асезон ҿыц. Аԥсуа театр иқәнаргылоит ҳаамҭа иақәшәо актуалра злоу атемақәа. Уахь иаҵанакуеит иахьатәи ақалақь аҿы азаҵәра, анасыԥ аԥшаараҿы ауадаҩрақәа, насгьы интернетла аибадырра. Ари аспектакль шьаҭас иамоуп аурыс драматург, арежиссиор Михаил Хейфиц ипиеса. Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Алхас Ҷлокәуа, арежиссиор ақәыргылаҩ Гәдиса Ҭадуа. Амоноспектакль аҿы ихадоу ароль налыгӡоит аԥсуа театр актриса Гәында Жьиԥҳа. Аԥҳәызба ахаҿсахьа назыгӡо аспектакль аҿын, лара, нас лықәрахь маҷк днеихьеит, илыӡбоит аинтернет лыҽҭалгаларц, нас арԥыс длыԥшаарц азыҳәан. Убри инаваргыланы лара лыҽҭалыҩуеит акәашарахь, рок-н-ролл захьӡу ахьы, убраҟагьы рԥыск длыԥшаарц лгәы азылкуеит. Амаӡақәа зегь сзаарӡом, аха даара ҳгәыӷуеит ахәаԥшцәа иаҭаауа аспектакль даара ибзиан ирыдыркылап ҳәа, насгьы агәалаҟазаара бзиа рнаҭап ҳәа. Ишысҳәаз еиԥш, иара апиесаҿы иаарԥшу атемақәа даара актуалра рымоуп, ҳаамҭа иашьашәалоуп. Избанзар, иҟоуп арԥысцәа, аҭыԥҳацәа аҭаацәара аԥызымҵац, убри азыҳәан араҟа иаатыр рылшо дара рзыҳәан азҵаарақәа ирзықәгылаз аҭакқәа рынаҭара алшоит абри аспектакль. Ахәаԥшцәа иаауа аспектакль ахь ари комедиоуп, агәалаҟазаара бзиа рнаҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри инамадан, шьҭа ара акы-ҩба, асааҭ 7 рзын зегьы шәаасыԥхьоит аспектакль «Рок-н-ролл асқамаҿ» ҳәа захьӡу аԥхьарбарахь. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, сара Афина Жьиԥҳа, уажәы ишәсырдыруеит аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 16 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥшаласрагь маншәалоуп. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Афон Ҿыц ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит ҭыԥқәак рҿы, аха ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Очамчыра ҽынла 16 градус, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 16 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 16 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 25 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 16 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит, 26 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.